Uno munsi nyakubahwa umushikiranganji yagiranye inama n'abakozi bo mu bushikiranganji ariko bakorera ku rubuga, ni ukuvuga ni ababuramatari, muzi ko basanzwe ari bashasha, ni abakomiseri batwara igipolisi mu turere cyangwa mu ntara. Ikaba rero yari iyo inama yo kumenyana ubwa mbere no kumenya ukungene ibintu vyifashe muri izo ntara mu bisata vyose birabwa n'ubushikiranganji. Muri iyo nama rero buramatari uwo ari we wese yashikirije ukungene intara yifashe mu bisata bitandukanye bigize ubuzima bw'intara. Hanyuma rero bose bahejeje kuvuga, vyibonekeje yuko mu gihugu amahoro n'umutekano biriho, kandi ko abanyagihugu bose bari ku kivi mu mirimo yabo itandukanye. Hariho rero utuntu tumwe tumwe twagiye turashikirizwa usanga tutagenda neza. Utwo natwo rero akaba nyakubahwa umushikiranganji yatekereye impanuro abo yariko aragirisha inama, yabasavye yuko bagenda guca bazishira mu ngiro. Ica mbere rero yababwiye yuko bakwiye kugenda kugira rwabo urugamba rwo kurwanya igiturire mu bisata vyose vy'ubuzima bw'intara. Aha yagarutse cane cane ku myidogo y'abanyagihugu yavuzwe n'abo barongoye intara, nko mu ntara nka zose aho abanyagihugu bidogera cane cane ubutungane ko bwoba abakozi bamwe bamwe bo abacamanza bamwe bamwe boba batakora neza ico bajejwe. Aha rero nyakubahwa umushikiranganji yasavye baburamatari kuba abavyeyi, guhagararira koko umunyagihugu kugira ngo umunyagihugu ntasubire kurenganywa, inyungu z'umunyagihugu abe ari abo baburamatari bazihagararira kandi bazubahiriza mu ntara, bagwanire umunyagihugu mu kurwanya abo bantu bakirya igiturire, barabire akarorero ku bapolisi ejo bundi bahanywe bakirukanwa mu rwego kubera kuko iyo ngendo mbi yo kurya igiturire, harimwo mbere n'abajejwe intwaro bakeya. Yababwiye rero yuko boca bafata akarorero keza maze bahagararire umunyagihugu, kandi bibuke yuko buramatari ategezwa kuba umuvyeyi w'intara yose, ni ukuvuga ategezwa gukurikirana ibikorwa vyose bikorerwa muri iyo ntara, akaraba yuko umunyagihugu atariko ararenganywa, akaraba yuko umunyagihugu atariko arakwa igiturire. Ikigira kabiri yababwiye ni kijanye no kurwanya ubusuma bita forode, hamwe na cane cane ibijanye no kudandaza ubutare, kwimba no kudandaza ubutare bidaciye mu mategeko, canke kwinjiza ibidandazwa canke kubisohora bitisunze amategeko. Ngaha hantu yasavye baburamatari ko atosubira kumva ivyimburwa vyasohotse igihugu bitisunze amategeko, cangwa vya bindi vyigwa birafatwa biriko birinjira. Hambere akaba yashimiye cane ababuramatari bo mu burengero bw'igihugu kuko bagize iminsi bafata ibitenge cane cane bivuye mu gihugu ca Kongo, aca asaba n'abandi bose na cane cane abo intara zabo zifitaniye urubibe n'ibindi bihugu kugira gutyo kugira ngo bugare koko umupaka, ntihagire ibidandazwa bisubira gusohoka canke kwinjira bitisunze amategeko. Ikindi yasavye abarongoye intara nuko bagenda guhimiriza abanyagihugu kugira kubaka kugira utuzu twa sugumwe bose. Umuhana wose utegerezwe kuba ufise akazu ka sugumwe kandi keza, bibaye ngombwa banatange n'akarorero mu kubaka utuzu twa sugumwe tw'akarorero ahantu haba hahurira abantu benshi, nko ku masoko canke ahandi hantu hahurira abantu benshi, batwubakeho kugira batange akarorero abanyagihugu baze bararabirako, babahimirize rero bose, umunyagihugu wese, urugo rwose rutegerezwe kuba rufise akazu ka sugumwe, kandi intambwe ya mbere ibe iyo guhimiriza, izokurikira izoca ibaye gufata ibihano ku muntu wese azoba adafise ako kazu ka sugumwe. Ikindi yababwiye kigira kane ni ukugwanya abantu biyerereza batagira ico bakora. Aha yashatse kuvuga ba bantu usanga bateramiye ahantu, abandi mu masaha y'akazi, abandi bariko barakora bimwe bita amarigara, co kimwe n'aba bantu biyita ngo n'abana bo mw'ibarabara, mbere harimwo n'abakuze. Akaba rero yasavye baburamatari gukorana n'igipolisi kugira ngo Abo bantu bose bazosubira kubonwa ahantu bicaye bariko bariyerereza taco bariko barakora, ko bazoca babafata bagaca baza kubereka akazi. Akanashimira mbere abamaze kubikora, kuko hari abo baburamatari baza aho mu ntara zimwe zimwe baza bamaze kubitangura nkariya za Makamba, agasaba n'abandi ko abo bantu bose bariko bariyerereza batagira ico bakora baba bicaye, ko baca bafatwa ubwo nyene bakabereka, bagaca babajana kubereka ico bakora. Ikindi yasavye abarongoye intara no kugerageza kubahiriza ibiciro vyashinzwe n'amategeko, ntihagire umudandaza n'umwe asubira kwiyadukiza mu gihugu ngo arenze ko n'ifaranga na rimwe ku giciro kiba kizwi kirekuwe n'amategeko. Aha yagarutse cyane ku ibiciro vya aha yagarutse cyane ku biciro vy'ibidandazwa nk'isukari, ya sabuni imwe bakoresha mu imwe bururu bakoresha mu kwikingira cakiza coronavirus, ibiciro vy'isima n'ibiciro vy'ibindi vyose mukunze kumva namwe bwe mukunze kuvuga ko vyagiye biraduzwa aha na hariya. Aha rero yasavye abarongoye intara ko bokorana n'igipolisi kugira ngo umudandaza wese azosubira guhirahira akidugiriza igiciro akagira igiciro kitesunze amategeko ko yoca afatwa kandi agaca afatirwa ibihano bihambaye. Ikindi yababwiye kigira gatandatu ni kugwanya inzoga zitemewe n'amategeko hamwe n'ibiyayuramutwe. Baburamatari basabwe kugenda kugira urwo rugamba ugwabo mu ntara barongoye, bakoranye n'igipolisi kugira ngo izo nzoga zitemewe n'amategeko n'ivyo biyayuramutwe biranduranywe n'imizi mu ntara zose z'u Burundi. Ikindi ikigira indwi yababwiye ni ugukurikirana neza imigambi yari yaronkejwe uburyo n'ikigega FONIC. Hariho abatabaye bakiyikora n'abandi bayikoze nabi kandi bari bamaze kuronka amafaranga. Aha rero yasavye baburamatari kumugirira icegeranyo n'ingoga kugira ngo uwo wese atakoresheje amafaranga ico yari yagenewe kandi neza nkuko yategezwa kuyakoresha ace afatwa maze amategeko akwirikizwe. Ikigira umunani yasavye baburamatari ni ukuja no guhagararira umwenegihugu, inyungu z'umwenegihugu cane cane w'umurimyi mu bijanye n'ifumbire. Hariho abadandaza bikika mu kiza bagaca bagomba kuza kugurisha ifumbire amafaranga menshi kugira ngo umwenegihugu bamumena amaso, niko bakunze kubivuga. Aha rero yasavye baburamatari guhagarara koko bahagararire umwenegihugu, uwo mudandaza wese azoba ariko arashaka kugira kurenganya abanyagihugu ku ifumbire ayibaha ku giciro kininiya, aheze ace abiteshwa ubwo nyene. Icanyuma nyakubahwa umushikiranganji yasavye abarongoye intara nuko bohagararira iyubahirizwa ry'imico n'imigenzo mu ntara zabo, imico n'imigenzo y'ikirundi, abarundi bose basubire ku mico n'imigenzo y'ikirundi. Ingeso mbi zikunze kwibonekeza cane cane nk'ubu muci zijanye no guhungabanya imico n'imigenzo y'ikirundi, bazamirire kure kandi abo bose bazoba bariko barazijamwo baheze bace bafatwa maze amategeko akurikizwe.